much for the invitation to me, my colleagues, and the compatriots from Timor-Leste who are here. Ha'u ko'alia hanesan ita-boot sira hatene, ha'u halo vizita ba Jakarta, i depois ba Labuan Bajo, i liuhusi Kupang fila ba Dili, ha'u labele liu de'it i la hasoru ho maluk sira. Hanesan ba rai barak. Iha fatin ne'ebé iha komunidade timorense sempre hetan fatin tempu. Iha Austrália, iha Jakarta, dala hira loos ha'u ba avó Chico Lopes nia uma. Iha ne'ebá hasoru timoroan lubuk ida. Só agora mak la bá uma tanba seguransa la husik tanba problema ho estrada. Motorcade barak loos, entaun mak simu sira balun iha otél. Bá iha Inglaterra, bá ne'ebé-ne'ebé. I ha'u husu timoroan ne'e, nia pasadu saida, hatene nia timoroan. I portantu, mai Kupang, espesiál liután, espesiál liu, importante liután para hasoru maluk sira. Ha'u hatete ke ha'u, tempu portugés, la iha timoroan ida, momentu ne'ebá, ami-nia grupu idade, ke iha relasaun liu ho Indonézia duké ha'u. Iha tempu governadór Alves Aldeia, ita-boot sira lembra karik, nia ema di'ak, ema liberál. I momentu ne'e ha'u koñese tiha ona governadór Brigaderu Jenerál Ertari. I ha'u maka husi kotuk dudu misaun kulturál desportiva hosi Timor mai Kupang. Ho ita-nia naviu Arbiru. Ami mai dala ruma futeból nian, dala ruma kulturál nian, ami mai iha Roraima. I koñese Ertari, i família seluk tan. I relasaun di'ak loos ho últimu kónsul Indonézia Timor, Elias Tomadok. Dala semana-semana, kalan rua tolu ha'u bá nia uma. I nia hela iha Farol. I servisu sekretu portugés hili, ha'u fó deskonfia. Tanbasá ha'u bá beibeik. Sira hanoin ha'u atu ko'alia polítika. Ha'u bá para haree kónsul Tomadok nia oan-feto. Maibé katuas Tomadok ko'alia, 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 ha'u la konsege ko'alia ho nia oan. To'o ohin relasaun sei di'ak nafatin ho família Tomadok. Elizabeth Tomadok, oan-feto ne'e, kaben-na'in, avó tiha ona, ita ruma liu bá vizita, online bá vizita ha'u iha Timor, bá ha'u-nia inaugurasaun nu'udar prezidente, nia atu mai, mas nia bá tiha kazamentu ida iha Kanadá. Sira hela iha Bali. I hasoru sira beibeik, família Tomadok. I iha juñu 74, ha'u atu bá Jakarta primeira vez. Ha'u liu husi Kupang. Ha'u la lembra mai ho, mai ho Kupang, ha'u mai ho aviaun Zamrud, uluk iha kompañia ida naran Zamrud. I to'o iha ne'e, hasoru ho governadór Ertari, i ha'u esplika ba nia situasaun foun iha Timor, 74 ne'e. I ha'u presiza bá Jakarta. Entaun nia bolu nia asistente naran Luisa Oli. Tauli. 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 Bolu Luisa Oli, mai, ó akompaña Ramos ba Jakarta. Labele husik ema aat iha uluk nia ho sira harapa, depois ba Jakarta Post. I ha'u rasik aluga skuter. Iha Jakarta laran ho skuter. Dala ruma ha'u hanoin fila fali ba kotuk, ha'u bula duni. La koñese sidade, motór bele asidente, ida mate, ema la hatene ita sente. Mas klaru, ida tolu liu tiha mak ha'u hanoin fali ida. I mas depois Hari Kawilarang maka halo kontaktu ba ha'u para hasoru Pak Malik. Ha'u bá to'o Pak Malik nia uma. I la bá ho táksi, nein tak osan ba táksi la iha. Bá ho motór, ho Hari iha nia skuter, nia mak tula. Pak Malik simu ha'u di'ak loos. Dala tolu. Portantu, ne'e hanesan hatete, ha'u uluk koñese Indonézia, ha'u feen boot loos ba Sukarno. Uluk ne'e, lakohi buat hotu-hotu ne'ebé iha kuandu Sukarno. I luta Indonézia nian kontra Olanda, buat ne'ebé koñese. I haree rai ne'e, haksoit ba oin, 99, 98, 2000, ba oin. Agora, 270 e tal milhões. Agora, daudaun ne'e, em termos de economia, é número 4 em termos de performance, né? Performance em mundo, número 4. Quarto lugar. Inflasaun menos de 5%, América 10%, 8%, Alemanha 10%. I imi hatene meku. Ne'e diálogu tama. Iya. João Meco re, saida bu fali? Tanba mira, iya, ha'u kedas iha 2000. Maun boot Xanana, ami hotu, ita tenke haree ba oin. Buat barak aat akontese iha kotuk. I maun Xanana hatete, sé maka la halo sala ruma, bele tuda fatuk. I nia filozofia mak ne'e, ita hateke ba oin, lalika hateke ba kotuk. Maibé iha momentu ne'ebá, iha kontradisaun mós iha sistema Nasoins Unidas. Balu, sira komprende situasaun, liuliu señór ida husi Malázia, nia foin daudaun mate, nia xefe gabinete ba Sérgio Vieira de Mello, nia rasik organiza balu, ita-boot sira balu, bá to'o Dili, Baucau, ha'u hasoru, ita halo reuniaun iha Baucau, ne'ebá. I ha'u kedas, mas iha Nasoins Unidas iha ema balu de direitus umanus europeu, osidentál, kanadianu, sira balu ida Dinamarka, ema sira-ne'e, i depois ho influénsia iha Nova Iorke, halo be Serious Crime Unit, Serious Crime Panel. La konsulta Xanana, la konsulta ha'u, la konsulta ema ruma. Sira halo. Ita-boot sira koñese prosesu. Ha'u kedas 2007, ha'u muda prezidente, ha'u buka taka prosesu. Ha'u kedas ne'ebá. Ha'u bolu partidu sira hotu ba ha'u-nia office para halo lei amnistia ida taka tiha prosesu. Apezar ke ha'u hatene ke Parlamentu Nasionál la iha kompeténsia pasa lei ida amnistia para invalida tiha buat ida desizaun internasionál. Mas ha'u momentu ne'e, uluk kedas 2000, ha'u nunka ko'alia ba ida-ne'e, mas ha'u uluk kedas, ha'u dezafia sira, ha'u hatete, ba Kofi Annan rasik, ha'u hatete buat ne'ebé imi halo ilegál. Tanba administrasaun ONU iha Timor, serious crime ne'e, serious crime unit ne'e, hanesan tribunál internasionál ne'e. Nu'udar autoridade territóriu ida, la'ós autoridade ba país soberanu ida. Timor la'ós país soberanu, kuandu sira kria ne'e. Entaun, até artigu 4 é totalmente ilegál. Entaun, ha'u kontra ne'e, ha'u prontu atu argumenta iha Asembleia Jerál, Konsellu Seguransa, ita halo tiha lei amnistia, para depois até Interpol atu taka, hamoos ficha ne'e, deveria de. Tanba sá, primeiru, la'ós ha'u, la'ós Xanana, la'ós Fretilin atu halo julgamentu ba ema ruma, tanba ita-nia pozisaun mak labele, buat ne'ebé akontese iha kotuk, la'ós de'it akontese 99. Akontese desde 75. Tanba sá mak julga de'it 99? Ha'u hatete ba ó, se hili de'it 99, ne'e desizaun polítika ida. La'ós jurídiku. Se bele halo desizaun polítika ne'e, bele halo desizaun polítika taka buat hotu. Portantu, ne'e maka ha'u-nia ajenda komu prezidente. Sé mak hakarak fila, kualkér dia bele fila, konforme hakarak, tanba sidadaun timorense nunka lakon nasionalidade, nunka. I mas só para ita taka de'it prosesu ne'e, tanba ha'u lakohi husik ba jerasaun foun parte problema ida ke seidauk rezolve. Mak ida-ne'e tanba barak sira iha ne'e la fila tanba prosesu problema de serious crime ne'e, indictment ne'e, i ke afeta mós elementus boot Estadu Indonézia nian. Portantu, ha'u ko'alia ida-ne'e uluk kedas, i ha'u ko'alia ida-ne'e durante kampaña, la'ós tanba ita-boot sira vota, la vota, portantu, la'ós ba ha'u, ha'u la halo politikice. I kuandu sees an iha 2012, nu'udar prezidente, ha'u servisu kuaze tinan 10 iha li'ur, ou Nasoins Unidas iha West Africa, depois funsaun boot ida, hanesan pobre demais, kuaze hotu iha mundu, bolu High Level Panel on Peace Operation, depois o Sekretáriu-Jerál António Guterres halo parte iha Konsellu Superiór ba Mediasaun, entaun, maun-boot Xanana bolu ha'u para kandidata an, kandidata an. I buat ida hakarak rezolve mak ida-ne'e. Ita taka kapítulu finál ida de istória ne'e para eleisaun mai 2023, ba oin, to'o 2027, problema sira-ne'e. I ha'u nomeia Doutór Martinho Gusmão, diretór iha ne'ebá, ho kolega sira seluk, iha parte industriál, iha parke industriál iha fronteira Timor nian, Timor-Leste nian. Ho kompañia Indonézia maka monta iha ne'ebá, produtus Indonézia, fábrika Indonézia nian, para aproveita Timor nia priviléjiu ho União Europeia, Austrália, ke garante ba ita tiha ona desde independénsia, tariff free, signifika bele esporta buat hotu-hotu Timor ba sira la selu impostu ruma. Klaru, buat ne'e iha kritériu balu, kondisaun balu. Mas Indonézia nia kuota, tanba Indonézia la'ós ona LDC, Indonézia upper income, entaun la, Timor sei lower income, LDC, bele esporta ba rai barak tariff free. Berarti ita la esporta, esporta de'it mak kafé, la iha buat barak. Embora buat balu halo daudaun ona iha Timor-Leste, produtus nasionál, mas sei ki'ikoan. Buat produtus oioin halo daudaun. Kafé entaun, marka oioin loos, Starbucks mak sosa kafé Timor nian 40%, rende uluk kedas. I buat balu halo, fulan Novembru, inaugura Portu Tibar, portu foun, nivel internasionál, orsamentu 400 milhões de dólares, ne'e public private partnership, Timor-Leste government, governu, Banku Mundiál, IFC, ho kompañia fransés, Bolloré, i kompañia Xina mak halo konstrusaun, mas la'ós, nein 2 metros ida husi Xina tama, sira halo de'it konstrusaun. Orsamentu 400 e tal milhões ne'e, mas Timor-Leste, Banku Mundiál, ne'e, IFC, i kompañia fransés Bolloré. Kuandu projetu inaugura iha Novembru, Bolloré maka halo jestaun, ne'e, portu nian. I depois, Pentágono amerikanu mak halo reabilitasaun aeroportu Baucau. Jeralmente sei fó mós aviaun para halo patrulla aérea, buat ne'e, treina pilotu, buat ne'e. I sei dada mós kabu submarinu husi Austrália, husi Alor, i fibra óptika husi Atambua mai Mota-Ain, Mota-Ain mai Batugade, para telekomunikasaun. Signifika internet Timor-Leste nian sei sai modernu, hanesan rai sira hotu-hotu modernu. I buat barak tan. Otél foun ida, Pelican Paradise, ne'e orsamentu 800 milhões. Demora, demora loos para halo, mas parese ke agora hahú iha fulan Novembru. I buat barak tan la'o daudaun. Ha'u fiar iha tinan lima mai ne'e kresimentu ekonómiku Timor nian sei sai boot loos. I kompañia balu, sientista husi Inglaterra, semana liubá ko'alia ho sira, Zoom conference, sira hakarak mai Timor para halo sira-nia ensaiu sientífiku para oho tiha moskitu be dengue ne'e. Tanba dengue Timor barak loos, iha, fiar ke NTT mós se calhar iha barak. Singapura iha barak loos. I Timor elimina tiha ona malária, Timor-Leste la iha malária. Mas dengue maka'as. Agora sientista ne'e, sira deskobre ona, sira hakarak mai halo trial iha Timor-Leste, até ke mai. I depois mak ha'u haree ho governu sira balu sei. Entaun buat la'o daudaun. I, mas Timor-Leste nia ekonomia, ho ekonomia Indonézia nian, em particular NTT, ita tenke buka hametin tebetebes. I fronteira, ba ha'u fronteira ne'e lia loke. Dala ruma kuandu ha'u bá, dala ida bá fronteira, Oekusi dala ruma. Ita-nia polísia ida ko'alia, nia hatete: Kalau bá liubá, ami prende timoroan ida, nia mai husi, hotu bá Atambua, bá ne'ebé nia sosa mina, fila mai ho 100 litros. Entaun timoroan ida hotu Oekusi, tama ilegál Atambua, sosa mina. Fila mai, ami prende tiha. I polísia orgullozu loos. I Sira konsege. Ha'u koitadu, ha'u koitadu la tiha ona, nia bá buka nia moris, nia sedu tiha ona, i polísia prende ba nia. Ekonomia saida mak, polítika ekonómika saida mak. Ne'e tanba ita la hatene ekonomia, ita hatene mak kantina. Halo be kantina, kiosku, ha'u sempre defende free trade. Rai sira kiak manán free trade. Tanba ita la iha indústria ruma boot ita tau bele. Ha'u ko'alia ho prezidente, mas ne'e, prezidente, governadór hakarak halo duty free ida iha Oekusi. Ha'u apoia 100% ida-ne'e. Klaru, ita sei haree. Iha ne'e, iha Ministru Joaquim Amaral, nia mak ministru koordenadór ba ekonomia. Ita-boot sira koñese doutór Dionísio Babo, ne'e, uluk estuda iha Udayana, depois PhD iha Canberra, Australian National University. I Martinho, doutór Martinho Gusmão, uluk padre. Agora, kuidadu, se uluk konfesa ba nia. Agora nia sai. Agora nia la padre, nia bele ko'alia sai. Agora nia konfesa fali ema seluk. Ne'e ka? Mariana também, uluk estuda iha Indonézia ne'ebá. Brawijaya. Bala. Brawijaya. Maibé, em vez de estuda para hetan PhD, summa cum laude, halo mak ajitasaun polítika. José Amorim Dias, ne'e mak matenek liután, tanba nia hola ema Indonézia, ke deputada, uluk deputada to'o Parlamentu Nasionál Indonézia. Ne'e mak matenek. Komandante Nogueira, ke ita koñese. Depois logu ida. Ministério Estranjeiru, Ministério Estranjeiru, depois cônsul iha ne'e, nia uluk múziku, i embaixadór Timor-Leste iha Jakarta. Ha'u-nia ajudante kampu, majór, nia estuda iha, nia ema Natarbora. Natarbora ka Manatuto? Manatuto. Bom, ne'e diferente. Estuda iha Austrália, ne'e? I Estadus Unidus, ne'e? I militár karreira. Bom, ha'u la haluha, deskulpa, João Gonçalves, formadu em Direitu, uluk Ministru Ekonomia, Dezenvolvimentu. Ha'u-nia executive secretary, Graziela, estuda iha Koreia do Sul, ko'alia lian koreanu mós loos, nia hetan bolsa rua kedas atu bá Inglaterra, mas seidauk bá. Atu bá King's College i bá Oxford, bá halo mestradu. Prontu, ha'u la haluha. Oi, deskulpa, doutór. Doutór André, sirurjiaun, fuan di'ak. Mas loron sira-ne'e kala-kalan hemu Sofia ho governadór. Depois mai haree ha'u fó ai-moruk sala tan ba. Prontu, ha'u hanoin mak ne'e de'it. Balun ha'u bele bolu alin, balun ha'u bele bolu tiu, balun avó. I favór, mai vizita. Mai vizita Timor, se seidauk bá, mai vizita nu'udar konvidadu pesoál para ita ko'alia. I fulan Novembru, 28 Novembru, ha'u konvida governadór, nia atu mai. I momentu ne'e, mak ita mós halo konvite ba ita-boot sira, sé maka bele mai, mai, nu'udar ha'u-nia konvidadu. Obrigadu.